بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Paganangayan lun na sukulan tanu sekanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabap sa kanu nia a kutika atawa ka nia a uras a barakat. Endu labi-labi den a pedsukuran tanu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sabap sa kanu kinasampay nin salkitanu sa kanu nia ba a umul tanu, sa kanu nia ba a barakat a ulan-ulan a Ramadan. Endu sukuran tanu sekanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala sabap sa kanu tawfiq nin salkitanu sa upama nin na maped tanu sa kanu manga taw antu a namaritiaya endu tinawfiqan tanu nin sa pinakalmuan nin salkitanu sa kanu su kanggalbek sa kanu simba salkanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man labi-labi den sa kanu nia ba a ulan-ulan, nia mana na su kapupuasa tanu sa kanu ulan-ulan a Ramadan. Kagina ka maitu na saguna a nia a kutika na dala kaped a pembitialan tanu nia tabia na su Ramadan endu su Qur'an. Sabap sa nia ba i katitimpuan tanu sa saguna a timpu. Madakel den a manga ustad, madakel den a manga sheikh i mimbitiala sa kanu fadila atawa ka kalabihan nu Ramadan endu kalabihan nu kapuasa. Ugaid na dikena pakagaid i upama nin na kambabalinganan tanu, endu aden antu na, aden sia sa kanu manga explanation nu manga ustad, nakua tanu guna na aden antu na aden dalu menem a explanation na da ma-explain, na aden antu na sia nu menem makua a guna sa kanu explanation nu kaped a manga ustad. Salah satu na tu ba i mana nu kinadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Yani makna na patadem kanu sa kanu enggagaisa. Dikena pakagaid. Nia mana patadem kanu sa kanu enggagaisa, fa inna dhikra, ka su kapapedtadem nu sa kanu uman i isa, sa kanu salakaw, na makanggay a guna sa kanu salakaw a taw. Bagu tanu bitialan i ulan-ulan a Ramadan, anya tanu muna bitialan a Qur'an. Kalabihan a Qur'an. So, uman i Nabi a inipapaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala, su manga rasul, na uman i isa na aden kanilan i mu'jiza. Nia mana na mu'jiza na tig nilan na miracle, sia sa English, sa bahasa na English na miracle. Uman i isa kanu manga rasul na aden katinggian nilan, aden manga miracle a ininggay sa kanilan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Su Musa alayhi salam na isa kanu manga miracle nin na mana su nalabit sia sa Qur'an, nakapapitas nin su lagat, su tungked nin nagkumbal a nipay, su lima nin na uman iniliu sia sa kanu uyut u banggalan nin na penggemaw i maputi, mana maliwanag sindaw. Su Nabi Isa alayhi salam na pakuyag sa minatay, sa tu na sabap intu sa kahanda nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, endu su di pakailay sa kanu iganat nin sa kinambatal lun na di pakailay na amaingka sapu nin su mata nin na makailay kulian su sakit nin. Nia ba i manga mu'jiza nu manga nabi. Ugaid na su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na sabap sa sekanin den i pinaka final messenger tig nilan, tig a basa na English, upama na sekanin i khatamun nabi. Sekanin den i pinaka-last a nabi, endu sekanin i pinakamapulu nu langun nu nabi endu manga rasul. Na langun nu manga nalabit ba tu ba a manga mu'jiza, manga miracle nu manga nanggula atawa ka nalabit sa Qur'an sia sa kanu manga nauna a manga nabi endu manga rasul, na langun intu ba na nalawanan u mu'jiza nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nanggalbek intu langun nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Upama ka, nia kadtalu nu manga ulama, Na upama ka su Musa alaihi salam na nagaga nin sa kanu kahanda nu Allah subhanahu wa ta'ala mapapita su lagat, na su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na subla pan lu i nagaga nin sa kahanda nu Allah subhanahu wa ta'ala, ka mismu su qamar, nia i mana na mismu su ulan-ulan, su moon na nakapitas sa guna bangenyan nu manga Quraysh i upama ka tig u manga Quraysh ka tidtu nabi ka na ilay ta ku makapapitas ka upak ka i ulan-ulan anan. Na nanggula intu ba sabap sa kanu kabarakat u Allah subhanahu wa ta'ala na kahanda nu Allah subhanahu wa ta'ala nakapitas su kuana, ulan-ulan. Madakel i mu'jizat. Su Musa alaihi salam, na guna nin pembetaya sa tungked nin su kayu, na ginemawa na manga kuana, ig. Manga bula ig. Enggu makin su manga taw nin. Na su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mismu sia den gimemaw su manga ig sia sa kanu manga tindulu nin, atawa ka sia sa kanu manga kemalaliman nin. Allahu Akbar. Ugaid a nia pinakamu'jizat nu Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na su Qur'an. Tandan tanu, nia pinakamu'jizat nu Rasul sallallahu alaihi wasallam na su Qur'an. Su Allah subhanahu wa ta'ala na uman i mu'jizat a ipebpapait nin sia sa kanu manga taw nin, sia sa kanu manga nabi nin, na pakadipindi intu sia sa kanu manga kailangan nu manga taw nin. Sia sa kanu timpu nu Musa alaihi salam, na ya usu tig a basa na kuana nia, sa manga taw, ya usu sa kanu timpu nilan na sahara, nia i mana na magic. Nia i mana na manga kuana, balang-balangan den a magic. Sabap sa tu ba i usu sa kanu generation nu Nabi tanu Musa alaihi salam, na ya mambu inipapait nu Allah subhanahu wa ta'ala kanu Nabi Musa alaihi salam a miracle na magic bun. Kagina enduken, kagina endu galawanan nu Musa alaihi salam su manga magikero, su manga magician antu, enggu nin galawanan sa mas mategel pan besen i ka-magic nu Musa alaihi salam. Na ngin i antap lu, nia antap lu na amengka kalawanan su manga magician nu Fir'aun atawa ka entain san a pinakamategel a magician. Kagina tu ba i pinakamategel a magician na su magician nu Fir'aun. Amengka kalawanan silan na nu magic atawa ka miracle nu Nabi tanu Musa alaihi salam, na malemu kanu Musa alaihi salam i nia i mana na kanda'wa nin sa kanu manga taw antu ka enggu makunut sa lekanin. Na maitu bun ba su Nabi tanu Isa alaihi salam. Sia sa kanu generation nu Isa alaihi salam, na ya pinakausu menem sia sa kanu generation nilan na medisina, medicine. Na guna mambu pebpapaiten nu Allah subhanahu wa ta'ala sa miracle su Isa alaihi salam, na subla i kategel nin mangamut, na lawanan su langun nu medicine sia sa kanu timpu nin. Ka su Isa alaihi salam na pakagaga pembibiag sa minatay. Pedsapuan nin bu su bulag atawa di pakailay, na gaulian ka pakailay den diritsu. Entu ba su ya antap lu, na enggu makunut su manga taw sa kanu Nabi tanu Isa alaihi salam, na endu malemu i kanda'wa sa kanilan nu Nabi tanu Isa alaihi salam. Ugaid na sabap sa natading silan, na guna mawa su Isa alaihi salam, na nia sinimba nu manga Nasrani, atawa ka su manga saluangan a taw, su manga Christian, na ya nilan pigkadenan na su Isa alaihi salam. Sia sa kanu timpu nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nia usu kanilan na tig a basa na Arab a balaga. Ya nin maana na entain i pinakamadalem i basa nin endu mapia i kaanta nin sia sa kanu manga basa nin. Taman sa aden manga taw a nia pembedtuan sa manga shu'ara, nia maana na manga shu'ara na tig a sia sa Tagalog a manga patutula. Nia mategel i kadtula nilan, madalem, pababayuk sa lekitanu, tig a pababayuk, madalem i manga basa nin, endu manga sindil i kambitiala nin, endu madalem i manga words a penggamiten nilan, puntu i, pamana mapia i kaanta nin sa bitiala nin. Namba i galebek u manga sha'ir atawa ka shu'ara. Na guna su maitu ba, na ya inipapait u Allah subhanahu wa ta'ala a pinakamu'jiza nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, pinakamiracle nin na su Qur'an. Guna makatulung su Qur'an sia sa kanu Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa ya nin initulung a basa na basa na Arab. Kagina endu malemu kasabutan nu manga taw Arab. Kagina Arab silan. "Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun." Saben-sabenal tig u Allah subhanahu wa ta'ala a inipapait ami su Qur'an sa basa na Arab, la'allakum ta'qilun, ka enggu malemu i kapamikilan, endu malemu i kabuli nilan, katuntay nilan sa kanu namba a ayatan nu Allah subhanahu wa ta'ala. Guna ipapait u Allah subhanahu wa ta'ala su Qur'an, na uman batian u, sabap sa Qur'an na napenu na kabarakat. Ka madakel i kinalabit u Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an a barakat. Madakel i kinalabit nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sia sa ayatan nin sa Qur'an a barakat. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. Saben-sabenal a namba Qur'an a initulun ami sa lekanu, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mubarak, barakat. فاتبعوه, unuti nu, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, واتقوا, ikagilek nu su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na namba Qur'an, guna su initulun u Allah Subhanahu wa Ta'ala sia sa kanu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabap sa kanu kabarakat mambu a napadalem kanu Qur'an. Na langun nu taw a langun a enggagaisa a pakapananggit kanu Qur'an na gasawitan nin sa kanu kabarakat nin. Langun a taw atawa ka enggagaisa, manga shay a pakasawit, pakapananggit sa kanu Qur'an, na pakasawit sa kanu kabarakat u Qur'an. Ilay nu man, sabap sa kanu kabarakat u Qur'an, na guna ipedtulung sa ya nakapananggit sa kanu Qur'an na su Nabi tanu, atawa ka su malaikat a Jibril, na sabap sa kanu kabarakat u Qur'an, na su Jibril alaihi salam, na sekanin i nabaluy a pinakamapulu nu langun a manga malaikat. Sabap sa kanu kabarakat a Qur'an. Sabap sekanin i nananggit sa Qur'an, sa inipapait u Allah Subhanahu wa Ta'ala lu sa kanu Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na guna ipedtulung nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su namba a Qur'an a barakat sia sa kanu ulan-ulan a Ramadan, na nabaluy a su Ramadan na nan ba i pinakabarakat sa kanu langun a ulan-ulan. Da nin idsan nin. Na sia sa kanu ulan-ulan u Ramadan, na pinamili menem nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su magabi a kapedtulung kanu Qur'an, entu ba su magabi na Lailatul Qadr. إنا أنزلناه في ليلة القدر. Saben-sabenal a initulung ami su Qur'an sia sa kanu magabi na Lailatul Qadr. Na guna ipedtulung u Allah Subhanahu wa Ta'ala su Qur'an sia sa kanu magabi na Lailatul Qadr, na namba a magabi, a timpu a kinatulung kanu Qur'an, na nabaluy a pinakamapia, da den lawan nin a magabi sa kanu langun a magabi a pakatalingguma sa lekitanu sia sa dunia. إنا أنزلناه في ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر. Taman sa nalabit u Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanu entu ba Suratul Qadr, ليلة القدر خير من ألف شهر. San sa taw, sa inisugu sa lekitanu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i kapagayan sa Lailatul Qadr sia sa kanu last 10 days nu Ramadan, sia sa kanu manga gansal nin, 11, 13, 15, 17, 19, da edtaluan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala endaw san sa manga gay anan. Kagina endu di mapinda, endu di matebped su galbek nengka atawa ka su simba nengka kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaliman, isa intu a limu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka upama bu man ka pidtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa tinangked nin. Tinangked nin sa upama nia, nia kapedtulung a Lailatul Qadr na 25 atawa ka 30 atawa ka 23. Nia kapedtulung a Lailatul Qadr, 21, 23, 25, 27, 29. Upama bu ka tinangked nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanu namba a manga gay su kapedtulung nu ulan-ulan u Ramadan, na aden antu na nia kadakelan sa lekitanu, na nia nin bu enggulan, na lu bu ba sekanin mamakut sa simba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lu sa kanu magabi antu a natangked i kapedtulung u Lailatul Qadr lun. Na ugaid na sabap sa kanu limu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na da nin tangkeda. Aden antu mapamikil tanu, ngintu basi ka da tangkeda nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngintu ipedsingit sa lekitanu nu Allah? La. Mawatan. Dikena. Opposite. Limu intu sa leka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa da nin tangkeda. Kagina guna da matangked, guna su da matangked u ngin ba a pidsa i kapedtulung u Lailatul Qadr, na seka mambu na namakut ka sa simba sa lekanin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu, na ngin i pidtalu nu Allah, ليلة القدر خير من ألف شهر. Saben-sabenal su Lailatul Qadr, amaika makatulung su Lailatul Qadr, sa magabi nu Lailatul Qadr, sia matabu sa seka na penggalbek ka sa simba kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na namba a magabi na mas mapia compare sa kanu 1,000 a ulan-ulan. Nia nin mana, upama ka naka-1,000 ka ulan-ulan, na nia nengka bu pinggalbek na kinandiaga, kinapuasa, kinadtahajjud, kinadsambayang sa lima waktu, kinadsasadaka, 24 hours sa tubay pinggalbek ka simba kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa dalem a naka-1,000 ka ulan-ulan. Na amaika i-compare nengka ba intu ba sia sa kanu magabi, satiman bu a magabi na Lailatul Qadr, na mas mapia, mas masela i balas, nu taw a minggalbek sa simba kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, a sia na tabu sa kanu maya gabi na Lailatul Qadr. Namba taman i upama na kinapapulu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanu pangkatan nu Lailatul Qadr, nandu ulan-ulan u Ramadan, nandu su Jibril alaihi salam. Na guna man a ipedtulung nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Quran sia sa kanu Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nabaluy a su Nabi tanu Muhammad a sekanin den i pinakamapulu i pangkatan nin sa kanu langun nu manga nabi a manga nauna pan sa lekanin. Tanudan tanu, ya nin maana na langun a enggagaisa atawa ka apia entain a taw, apia entain a taw a kapetan nin i Quran, pangamalan nin i Quran, ipaninindeg nin i Quran, kapetan nin i Quran, na gapulu i pangkatan nin sia sa dunia, labi-labi den lu sa gay a mauli. Ngin i pidtalu nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Taraktu fikum shay'ain ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada." Sabenal-sabenal, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, a initagak ku salkanu su dua timan a enggagaisa. Ngintu ba? Su Quran, nandu su hadith u Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amaingka kapetan nu, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, na da den katadi nu taman sa taman. Basta namba i pangapetan nu. Langun a taw atawa ka enggagaisa, atawa ka apia entain a taw a kapetan nin i Quran, pangamalan nin, na ya nin maana na kapetan nin sa di nin pitasan, baluy ka a best friend nengka i Quran nengka. Baluy ka apia endaw ka mangay, na aden Quran nengka. Di ka pedsalina i Quran nengka nan. U masulut bu, na aden Quran nengka a khas, special bu para salka. Quran nengka anan, na di ka ibanggay sa apia entain, leka i nan, baluy ka i namba a best friend nengka, apia endaw ka mangay. Magidsan i sia ka sa lakawan, aden Quran nengka. Di ka pedsalina, endaw i Quran nengka, tu ba i leka Quran. Kagina aden antu na enduken ka maitu, kena sa di gapakay i matia ka sa kaped a Quran, gapakay. Ugaid na amaingka aden, labi-labi den sia nia para sa kanu manga taw atawa belangag sia sa kanu Quran, na kailangan na aden isa kanu nakapamandu nu manga ulama tanu, na amaingka belangag ka sa Quran, na kailangan na aden Quran ka para salka bu. Kagina enduken, kagina amaingka Quran ka para bu salka, na aden lu manga tanda a katandan nengka, amaingka aden lu galibugan nengka embatia, atawa ka di nengka galangan na katandan nengka. Ikaisa, ikadua, na galayam su mata nengka sia sa kanu Quran. Na amaingka kemaped ka sa kaped a Quran, na malu ka lun kabaguan, na pakagkalumbat i tu ba sa kalangag, atawa ka pakagkalumbat sia sa kanu kabatia. Ikanem i tu ka mbalinganan tanu. Su Quran, na apia entain i kemaped kanu Quran, na ipapulu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala i darajat nin sia sa dunia, labi-labi sa gay a mauli. Pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna hadzal kitab yarfa'u bihi aqwaman wa yada'u bihi al-akharin." Ya nin maana, na saben-sabenal a namba Quran ba nan, na saben-sabenal a entain i kemaped samba, entain i pamana tindegan nin atawa ka batian nin, ilangag nin, pipianan nin, baluy nin a best friend i Quran, na ipulu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su pangkat nin sia sa dunia. Nandu aden manga kaum, aden manga kaum a sabap sa tinalikudan nilan su Quran, na nawan a barakat. Ha? Nawan a barakat su entu a kabaguyag-uyag nilan sia sa dunia, labi-labi den su uyag-uyag nilan lu sa gay a mauli. Ya nin maana lu sa yaumul qiyamah. Ngin i pidtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sinugu tanu nin sa kabatia tanu sa Quran, sa pipianan tanu i kabatia tanu sa Quran. Pidtalu nu Allah, "Warattilil Qur'ana tartila." Amaingka batian tanu sa Quran, na pipianan tanu i kabatia tanu sa kanu Quran. Su taw a mategel i kalangag nin sa Quran, mategel i kabatia nin sa Quran, masela sa ginawa nin i Quran, na midsipat i tu ba sa taw a masela i palitiaya nin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba su maana nu kinadtalu nu Allah, "Alladzina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bih." Su manga taw a ya nin maana a inenggan nami silan sa kanu Quran, na nia nilan penggalbeken na kabatia, kalangag sa Quran, nandu su langun nu manga hukuman nu Quran i penggulala nilan, su langun nu napadalem sia sa kanu Quran a kasuguan na ipedtunay nilan, su manga inisapal sia sa kanu Quran na bananggilan nilan sa endaw taman i magaga nilan, ulaika yu'minuna bih. Namba a manga taw na aden iman nin sia sa kanu manga pusung nilan. Wa man yakfur bihi, na san menem sa taw a temaligkud, kapiran nin su Quran, fa ulaika humul khasirun. Lu sa gay a mauli, na silan i taw, silan su manga taw a manga nangalugi. Ngin pan, ped sa kanu manga kalebihan nu Qur'an na al-hirz wal himayah. Taw a pababatya sa Qur'an, na su Qur'an na gabaluy a sigay nu taw na endu himayah, gabaluy a protection nu taw, makadalinding sia sa kanu manga taw antu a da palitiaya nin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngin i dalil nin? Pidtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Suratul Isra. "Wa idha qara'tal Qur'an ja'alna bainaka wa bainal ladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura." Apabila, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabatyan nengka, tig nin, su Qur'an, na baluy nami su pageletan nengka endu su pageletan nu namba a manga taw ba anan a da palitiaya nin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa hijaban mastura, aden dalinding nin. Na i maana na di kanilan kapangungkaydan. Di kanilan kapangungkaydan. Nakasaan su Rasul sallallahu alaihi wasallam na nia ingkaped su Abu Bakar, na pendadalakaw silan endu su kaluma nu Abu Lahab, katawan tanu su kuana, su Abu Lahab, su bapa nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, namulkan. Sia pan sa Qur'an, natulungan na ayatan sia sa Qur'an, sa tabbat yada Abi Lahabin wa tabb. Sia pan sa dunia na katawan den i sekanin na pakanaraka, na maitu bun su kaluma nin. Kala ka su kaluma nin na bangilay nin su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na nadsumbak nin su Abu Bakar. Na su Abu Bakar nia nin kaped su Rasulullah. Na ibagidsa nu babay ba antu ba. Sa maitu pedtatapik sa watu. Ka ipembangel nin kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tig nin, tig nin, su ba Muhammad, tig nin. Nagkagip su Abu Bakar ka ibagidsa nin inunta na tagapeda nu Abu Bakar. Na guna su kuana na tinamalu su babay, na inidsa nu Abu Bakar su Rasulullah, tig nin, ya Rasulullah, ngintu di ka nin kailay? Tig nin, di. Ngintu pembatya su Rasul sallallahu alaihi wasallam sa Qur'an sa kanu entu ba a kutika? Dikena. Ugaid na kagina su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ya nin upama lu na sekanin den i Qur'an. Sekanin den i Qur'an. Ka su Qur'an na sia sa kanu pamusungan nin. Ha? Iniibarat su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekanin, na mana sekanin Qur'an, pendadalakaw sia sa liwawaw na lupa. Na kaidsa, isa a gay na inidsan su Aisha a kaluma nu Rasulullah, a wata nu Abu Bakar, su Aisha radhiyallahu anha. Na kaidsa su manga sahabat, ya Rasulullah, ngin, tig nin, i khuluq u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngin, tig nin, i adat, ngin i pangalangayan nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sabap sa su manga sahaba na haris, nia mana na bapangilay nilan gaid panun i ngin i manga sikreto a manga taw, a manga sipat u Rasulullah, manga sipat u manga taw a pakasurga. Na inidsa nilan su Aisha. Kagina su Aisha na kaluma nin mismo. Tig nin, ya Aisha, tig nin, ngin, tig nin, i palangayan nu Rasulullah? Na nia nadtalu nu Aisha, na tig nin, kana khuluquhu al-Qur'an. Ya, tig nin, palangayan nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na su palangayan den nu Qur'an. Allahu Akbar. Ya mana na su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na iniupaman sa sekanin na Qur'an a pendadalakaw sia sa kanu liwawaw na lupa. Ped pan sa kanu manga kalabihan nu Qur'an na al-ajru wath-thawab. Na i mana na su taw a pembatya sa Qur'an na masla a balas i kakua nin lun. Pidtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sia sa dalem Qur'an, "Innal ladhina yatluna kitaballah wa aqamus salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur." Saben-sabenal, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, namba manga taw anan a pababatya sa Qur'an, pababatya sa paraman nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikaisa. Ikadua, wa aqamus salah, namba manga taw na papasasambayang. Kena nia bu katawan edsambayang a tarawih, di pedsambayang sa lima waktu. Amaingka mamadni fajar, di den edsambayang. Entu amaingka tarawih na nia pan guna sa kuana, nia guna una bagi beras, nia guna una tu sa masgit. Excited gaid. Na maitu bun i tahajjud, excited gaid amaingka tahajjud. Ugaid amaingka waktu na di edsambayang. Su waktu na Isha, inidtalipendan nin, na-late. Ka nia nin importante pakagua sa tarawih. Nia importante su waktu na Isha kumin sa kanu tarawih. Na importante su waktu na fajar kumin sa kanu tahajjud. So namba manga taw, tig u Allah, mategel i kabatya sa Qur'an, na mategel i kadsambayang, wa anfaqu, masha Allah. Sa nia ba ayatan na importante gaid. Kagina nailabet u Allah Subhanahu wa Ta'ala su telu timan a klase na taw, a nia ba a manga taw na tidtu i kambisnis nin. Ngintu ka tidtu i kambisnis nin? Pembisnis silan sa nia nilan bisnis na dikena sia i untung nin sia sa dunia, ka nia nin untung na sia sa dunia taman sa gay a mauli. Allahu Akbar. Nia ba i bisnis nilan. Namba manga taw pababatya sa Qur'an, ikaisa, ikadua, wa aqamus salah. Mategel i kadsambayang sa lima waktu, mategel i kadsambayang sa sunnat, mategel i kadsambayang sa tarawih, tahajjud. Ya ikatelu, wa anfaqu mimma razaqnahum. Mategel i kadsadaka nilan. Mategel i kanggay nilan sa zakat. Di nilan galilingayan i kanggay nilan sa zakat. Allahu Akbar. Aden manga taw, masha Allah. Su Allah Subhanahu wa Ta'ala bu i mataw lun mamalas. Na amayka edsasadaka silan, na di nilan kalilingayan i tamuk nilan. Kagina aden a nia taw, aden man mataw a manusia, tabiat a manusia i malini tanu sa tamuk, langun a manusia na malini sa tamuk, fitrah na taw i nan. Aden katu nengka a taw, amayka makagaus den sa milyun i tamuk nin. Allahu Akbar. Na kalilingayan nin den menggay sa zakat. Kagina amayka masela den i tamuk nengka, makagaus den sa milyun, 2 million, 3 million, 4 million. Na amayka i-divide nengka den sa kanu zakat nengka, pila i i-divide, upama 40. Na malu pakatimbal den i zakat nin. Makasut sangka labi 20,000, labi 30,000, labi 40,000. Na ya makaidsa, na ngintu kalilingayan, ngintu matikan nengka menggay intu ba a zakat nengka ba tu ba? Ngintu matikan nengka menggay i zakat ba tu ba, 40,000, example bu. Milyun i kuarta nengka. Na pila i zakat a pakanggay nengka? Thousand, labi puluan ngibu. Ngintu di nengka kalilingayan? Na san ba pedtabana. San ba ga-measure. San ba pedtabana, san ba gailay u entain ba i tidtu-tidtu a balitiaya kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka di mapakay a pebpitasen nengka i mategel ka i kadsambayang, inunta na di ka edzakat. Di man mapakay a zakat, na edzakat ka, inunta di ka edsambayang. Ka namba i isa kanu manga ayatan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala a di mapakay a pebpitasen. Tabu lu ka pedsambayang ka na kailangan a banggay ka sa zakat. Sa kanu timpu nu Abu Bakar, na guna matay su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na aden kanu manga sahaba, aden kanu manga taw i upama guna matay su Rasulullah, na di den silan miyug menggay sa zakat, kagina minatay su Rasulullah. Na binunu silan nu Abu Bakar. Inimbunu silan nu Abu Bakar radhiyallahu anhu. Di mapakay a pebpitasen su salat na su zakat. Balinganan tanu su ayatan. Namba a manga taw, telu timan a klase na manga taw, nia nin mana na business silan sa tidtu a business. Nia nin untung a kena bu sia sa dunya ka taman sa akhirat. Na namba manga taw pababatya sa Qur'an. Namba su manga taw a mategel i kadsambayang nin. Ya ikatelu na namba su manga taw a mategel i kadzakat. Wa anfaqu mimma razaqnahum. Ibanggay nilan su manga zakat nu manga tamuk nilan. Ibanggay nilan, ipe-share nilan su manga sadaka a inirizki sa kanilan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sirran wa alaniyah, sa magidsan. Magidsan, nia mana na banadeka silan, sa magidsan i sekreto atawa ka mapayag. Allahu Akbar. Na nia mana na tabu lu ka pedsadaka. Namba manga taw, namba klase na taw a mategel i kadsadaka nin. Na di den balakay, subhanallah. Upama ka gagalnemu su hadith u isa a hadith u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sia sa kanu pitu timan a embalangan a taw antu a pakasilung lu sa masilung, a da masilung ya tabia na su masilung u Allah. Na ped lun i namba su taw antu a mategel i kadsasadaka nin. Taman sa di den balakay si biwang sa kanu ibanggay nin i kawanan. Endu di balakay si kawanan sa kanu ibanggay nin i biwang. Sabap sa kanu kategel nin i kadsadaka nin. Na ilay nu man, namba manga taw, telu na klase na taw antu. Na ngin i pidtalu nu Allah, yarjuna tijaratan lan tabur. Namba a manga taw na nia nilan banganganayn na business silan sa business a da den kapegkalugi nin. Allahu Akbar. Business a da kapegkalugi nin. Upama na garantisado a makuntung sia sa dunya, taman sa gay a mauli. Liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlih. Namba a manga taw lu sa gay a mauli, na ipembayadan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su langun nu balas a pinggalbek nilan sia sa dunya. Wa yazidahum min fadlih. Endu pedsisinggumanan pan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su manga kalabihan nilan. Innahu ghafurun shakur. Saben-sabenal su Allah Subhanahu wa Ta'ala Ghafur. Na nia mana na Ghafur na bangampun sa kanu kadusan. Nia nin mana, na namba a manga taw, klase na manga taw, na liu pan sa kanu kinambisnis nilan sia sa dunya a di galugi taman sa gay a mauli, a di galugi i bisnis nilan, na namba a manga taw na bagampunen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su manga kadusan nilan. Shakur, endu banalamatan silan. Pedsukuran silan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sia sa kanu manga pinggalbek nilan. Ay, pedsukur besen su Allah sa kanu ulipan, uway. Su Allahu Ta'ala na isa kanu manga sipat nin na pedsukur sekanin kanu manga ulipen nin. Sa ya ukit a kapedsukur nin, kapedsukur u Allah kanu ulipen nin, na entu ba, ipedtapenay nu Allah su manga balas nu manga galebek a simba nu ulipen nin lu sa gay a mauli. Allahu Akbar. Kagina ka maitu, na di tanu pokpok ka samaya na ya tanu natabuan na sia sa kanu ulan-ulan u Ramadan. Uway, isa bu, satiman bu hadith, lemu tanu sa Ramadan. Ped sa kanu kamapianan u taw a mategel endu mapia atawa ka mategel i masipag, tig a Tagalog, i kabatia nin sa Qur'an, na nailu martabati safaratil kiramil bararah. Namba a taw a mategel i kabatia nin sa Qur'an, na gakua nin su balas atawa ka pangkatan nu manga malaikat. Allahu Akbar. Kala ka pakasulagid ka sa kanu pangkatan nu manga malaikat. Ngin i pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Al-mahiru bil Qur'ani ma'as safaratil kiramil bararah." Su taw a mategel, mapia, mutqin, mapia i tajwid nin, mapia i kabatia nin sa Qur'an. Dikena nin pembiwang-biwang i Qur'an. Masukanan a pempiapianan nin i kapembatia nin sa Qur'an. Pembatian nin sa Qur'an sa pamimikilen nin atawa ka pedtadabburen nin atawa ka bagitungen nin i ma'na nu pembatian nin. Al-mahiru bil Qur'an, namba a taw a mapia i kabatia nin sa Qur'an, ma'as safaratil kiramil bararah. Na nia iniupama nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mana i nan tig nin safara. Nia mana na safara, nia mana na safara na su manga malaikat. Ka ya mana na safara na mana safir, ambasador. Enduken, su manga malaikat a ambasador. Enduken, kagina ipepapait silan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanu manga nabi nin. Ambasador silan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'as safaratil kiram. Kiram na mapulu i pangkatan nin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Mana silan, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namba a taw a manga pembabatia sa Qur'an, na makiling sa pangkatan nu manga malaikat a kiram, a mapulu i pangkatan nin masiken kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, a bararah, antu ba a manga malaikat, na ya nilan bu galbek na kasimba sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maitu ba i upama na pangkatan nengka, mana ka pangkatan nu manga malaikat, amaingka piapianan nengka i kabatia nengka sa Qur'an. Amaingka inggulalan nengka su kasuguan nu Qur'an. Amaingka sanggilan nengka su langun nu inisapal nu Qur'an, sa endaw taman i magaga nengka. Amaingka di nengka biwang-biwang su Qur'an. Amaingka masela sa ginawa nengka i Qur'an. Allahu Akbar. Ya man tanda sa taw a masela sa ginawa nin i Qur'an, na di kalebatan sa kabatia sa Qur'an sa uman gay. Mana man su taw antu a masela sa ginawa nin i kadsambayang nin. Taw a masela sa ginawa nin i kadsambayang nin, na kalpasan na satiman a waktu na di mapia i ginawa nin. Mana masimpit i kanggiginawa nin. Na amaingka masela sa ginawa nengka i Qur'an, na maitu bun ba dapat i magedam nengka. Amaingka di ka makabatia sa sagay sa Qur'an, na ya nengka magedam na mana masimpit i kamanggiginawa nengka. Di mapia i ginawa nengka. Na tu ba taw, na tanda sa sekanin na masela sa ginawa nin i Qur'an. Nia pidtalu nu Uthman radhiyallahu anhu, su ikatelu ka khalifa. Nia pidtalu nin sa makapantag sa Qur'an, ya tig u Uthman radhiyallahu anhu, tig nin na, "Law tahurat qulubukum ma shabi'at min kalami rabbikum." Upama bu, tig u Uthman radhiyallahu anhu, upama bu, tig u Uthman radhiyallahu anhu, ka manga pusu nu anan na malimpiu. Allahu Akbar. Mana na malimpiu? Nia tanu pembitialan sia na kalimpiu sia sa didalem. Dikena kalimpiu sia sa maliwaw, physical. Nia tanu pembitialan sia limpiu a mental. Mental sia nia mana su kalimpiu kanu pamusungan. Limpiu pamusungan nin, di makatipu, di makatika nggalbek sa dikena mapia. Di nin matika gudi su tagapeda nin. Di nin mapakasakit su tagapeda nin sa magidsan i masakit a kadtalu atawa ka dikena kadtalu. Atawa ka kadtalu masakit atawa ka galbek a masakit. Di nin matika su ped nin, ikalimu nin su pagubay nin a Muslim. Di makatika keman amaingka mailay nin su silingan nin a nagkagutem. Amay taw, dikena madengki, dikena wais, dikena nia nin galbek na nia nin bu panintingan na su ped nin. Dikena su taw antu, amaingka mailay nin su ped nin, malu den pakapulu, malu den bagasinsu, na pangumbalan nin sa bitiala a dikena mapia, kasiraan nin sia sa kanu manga taw, dikena maitu, manga sakit intu. Dikena su taw a endu nin bu nggalbeken su simba kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na amaingka madakel i makailay lun. Na tu na sakit i tu na pamasungan. Na ngin i tig u Uthman radhiyallahu anhu, upama bu tig u Uthman, "Law tahurat qulubukum." Upama bu ka malimpiu su pamusungan u enggagisa salkanu. "Ma shabi'at min kalami rabbikum." Na di mausug su namba pusung nu ba nan sa kanu kapamakikineg sa kanu Qur'an nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nia den ba i tus. Nia den ba i tus sa taw na malimpiu i pamusungan nin. Ka amayka seka pagali ku, lusud ku sa tian ku agama Islam, na aden lu i mimusabaka sa Qur'an, na excited ka gaid, miyug ka mamung sa kanu kamusabaka sa Qur'an, miyug ka mamakikineg sa Qur'an, miyug ka mamakikineg sa manga muhadara, kagina aden muhadara na aden Qur'an nin. Aden manga tafsiran sa Qur'an. Na namba taw na tus i namba sa malimpiu i pusung ka. Ugaid na tu pan taw ka di malini makikineg sa muhadara, aden menem klase na taw a di nengka madtalu i galini baikineg, di nengka madtalu i di galini maikineg, neutral. Na namba manga taw na malum i edsakit i pamusungan nin. Tu pan ka taw a di malini maikineg sa Qur'an, di malini matia sa Qur'an, di malini maikineg sa Qur'an, di malini embitialan i Qur'an, di malini embitiala sa manga lecture about sa agama Islam. Na namba taw na aden sakit nin sa pamusungan nin. Namba i kadtalu nu Uthman radhiyallahu anhu. Kagina ka maitu, na saguna a timpu, na madakel i kapianan a natimpuan tanu. Ya tanu natimpuan saguna na su kabarakat u Qur'an, ya ikadua na su kabarakat u Ramadan. Allahu Akbar. Salah satu, na tembu mambu nadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sia sa kanu isa a hadith nin. Ilay man tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Idza kana fi awwali lailatin min shahri Ramadan, suffidatis shayatin wa maradatul jinn, wa ghulliqat abwabun nar, falam yuftah minha bab, wa futihat abwabul jannah, falam yughlaq minha bab." Amayka tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam ka mauma den su pagan-paganayan a magabi na Ramadan, na bagikatan su manga saitan, su manga jinn a manga daruaka. Endu pebpintuan su naraka jahannam a di nin tugukan sa taman sa di mapasad i Ramadan. Endu bagukan su manga pintu nu surga, kasurgan, a di nin pebpintuan taman sa di mapasad su Ramadan. Ngin pan, "Wa yunadi munadi kulla laila." Na bananawag su suara, uman magabi na aden bananawag a suara. Sa nia nin ibananawag na tig nin, "Ya baghiyal khairi aqbil." Hay sekanu anan a manga taw a matagal i kanggalbek nin sa simba kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na disingguman nu pan su galbek u mapia kagina su balas na kanu timpu nu Ramadan a ibanggay nu Allah kanu manga ulipen nin, na dikena mana ipembalas u Allah Subhanahu wa Ta'ala sia sa kanu manga dikena timpu na Ramadan. "Wa ya baghiyash sharri aqsir." Seka menem anan a taw a nalayan den sa kapanalimbut, nalayan den sa katipu, nalayan den sa kadengki, nalayan den sa katsismoso, katsismosa, nalayan den sa kamarites, nalayan den sa nia nin bu galbek na nia nengka bu tutulikan na su silingan nengka, sa di nengka kalingan a aden mapia a mailay nengka lun, na talni ka den anan a galbek. Talni ka den, tawbat ka den kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kagina nia ba su ulan-ulan a ipedtawbat kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngin pan, "Walillahi utaqa'u minan nar, wa dhalika kulla laila." Sia sa kanu uman magabi nu Ramadan, tanudi nia ba, na bamili nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, bagilay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su manga ulipen nin. Ulian nu kailay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala kanu manga ulipen nin, na bamili nin sa kanu entain kanu manga ulipen nin i upama nin na ma-save, na mana na maawa, ma-own lu sa kanu naraka jahannam. Ma-own lu sa kanu naraka jahannam. Iblis tanu manga malaikat. Su manga taw antu a pamakanaraka, na bamilian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala entain sa kanilan i di den makanaraka ka makaludep den sa surga. Papaludepen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, iblis tanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa lu silan makaamung sa kanu manga listahan nu manga taw antu a pakasurga. Allahu Akbar. Na uman magabi na bamili nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabap sa nan na namba i kapendua tanu sa uman tanu pendua, "Allahumma a'tiq riqabana minan nar. Allahumma a'tiq riqabana minan nar." Ya Allah, na ped kami sa kanu manga taw antu a egka-own lu sa naraka jahannam ka endu makasurga. Indua tanu, "Allahumma a'tiq riqabana minan nar. Allahumma a'tiq riqabana minan nar." Ngin pan? Su Ramadan, insya Allah, last na nia, insya Allah. Pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia sa kanu isa a hadith nin a nakaisa na su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na bamanik sa mimbar. Bamanik sa mimbar. Katawan i mimbar, mimbar na namba bamanikan a pegkutbaan. Guna sekanin bamanik, na nagaip su manga sahaba ka tig nin, "Amin, amin, amin." Nakatelu nin nalabit i amin. Allahu Akbar. Nakatelu nin nalabit i amin. Nagaip su manga sahaba. Guna mapasad na tig u, inidsan u manga sahaba, "Ya Rasulullah, ngintu ka midtalu ka sa amin? Nakatelu ka nakapag-amin." Na ngin i pidtalu nu Rasulullah, tig nin, "Atani Jibril." Nakuma sa laki su malaikat a Jibril. Faqal, nia pagan-paganay na inindua nu Jibril. Take note. Dikena su Rasulullah, dikena su manusia i mindua. Ya mindua mismo na su Jibril, a mapulu nu langun nu manga malaikat. Ngin i pidtalu nu Jibril, ngin i indua nu Jibril alaihissalam? Pagan-paganayan na inindua nu Jibril alaihissalam. Na tig nin, "Man adraka walidayhi aw ahadahuma falam yughfar lahu fa ab'adahu Allah." San sa taw, nia ba i pagan-paganayan a inindua nu Jibril. San sa taw a nasut nin su dua a lukes nin, atawa isa sa kanu dua a lukes nin a bibiag, na ulian nu entu na dala maampun su dusa nin. Fa ab'adahu Allah. Na pakawatanen sekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sia sa kanu limu nin. Sinta. Mana sinta i nia sa lekitanu. Kagina tu pan makawatan ka den sa kanu limu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na namba na sinta. Kala nengka, su Jibril alaihissalam na inindua nin. Mana nin nakadsinta. Su taw antu a da maampun su dusa nin kanu ulian a nasut nin su dua mbala a lukes nin, atawa ka isa bu kanu dua mbala a lukes nin a migkatua den. Nia nin mana na da pangeni sa ampun, da nin pipiani su dua atawa ka isa kanu lukes nin sia sa kanu timpu a katua nin. Na namba a taw, na tig u Jibril alaihissalam, fa ab'adahu Allah, pakawatanen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanu limu nin. Allahu Akbar. Nia nin mana, dapat na amengka, ngin i dait a manggula. Dapat na amengka nasut nengka su dua mbala a lukes nengka kanu katua nilan, atawa ka isa sa kanu dua a lukes nengka, na pipiapianan nengka silan kagina su kinakapiapia nengka kanu dua a lukes nengka na namba na masela a sabapan kanu kaampun kanu dusa nengka. Na amengka da maampun su dusa nengka, nia nin mana na pinakawatan ka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanu limu nin. Namba su dua nu Jibril. Na ngin i pidtalu nu Rasulullah, tig u Rasulullah, "Amin." Ay, na makagilek. Makagilek. Ka ya mindua na su Jibril. Na ya nagamin na su Rasulullah. A su Rasulullah na sekanin den i pinakamapulu nu langun nu manga nabi. Na su Jibril na sekanin i pinakamapulu nu langun nu manga malaikat. Allahu Akbar. Ngin i ikadua a sabapan a kinadtalu nu Rasulullah sa amin, tig nin, "Man adraka Ramadana falam yughfar lah, fa ab'adahu Allah." San sa taw a nasut sekanin nu ulan-ulan nu Ramadan, nia ba timpu tanu ba nia saguna. Na ulian nu Ramadan, na da pamun maampun su manga kadusan nin, nia mana na tidtu-tidtu na nalugi. Ngin i tig u Jibril alaihissalam, fa ab'adahu Allah. Ay na pakawatanen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanu limu nin. Kala nengka nasut su Ramadan. Ulan-ulan i nia i bangeni sa ampun. Ugaid na da maampun su dusa nengka. Kagina da nengka, mibpuasa ka, na da nengka pipiani su puasa nengka. Mibpuasa ka, na ya nengka bu pinggalbek na kinailay sa TV, kinailay sa teleserye, da kabatia sa Quran, matag ka mibpuasa, a su dila nengka na da puasa. Matag ka mibpuasa, na sukuan-sukuan nu manga lawas nengka, su mata nengka, su tangila nengka, na da puasa. Bagilay sa haram, pamakikineg sa haram, penggalbek sa haram. Da puasa. Su pusung nengka na da puasa. Pebpuasa, makapuasa i pusung. Uy. Di sinta makapuasa i pusung. Makapuasa i pusung nengka sa kadengki. Di ka banengki. Makapuasa i pusung nengka sa kasingit. Makapuasa i pusung nengka anan, sa nia nin mana, na di makapangantap sa manga malat a antapan sa salakaw kanu manga taw. Mapebpuasan su pusung tanu. Na taw anan a da maampun su dusa nin sa kanu ulian nu kinatalingguma salkanin nu Ramadan, na naawa su Ramadan, ming-goodbye su Ramadan, na da pan maampun su dusa nengka, na ngin i tig u Jibril, ab'adahu Allah. Pakawatanen salkanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su limu nin. Na ngin i tig u Rasulullah, tig nin, amin. Allahu Akbar, makagilek. Su Rasulullah mismo i nagamin. Dikena tembu san antu a manga presidente. Panun ka tembu san antu a presidente i magamin, ngilabut ku salka. Aden antu na seka pan i mabagal i simba nengka kanu namba a manga taw. Endaw san, mayor, congressman, endaw san. Ugaid na amengka su Rasulullah mismo, Allah, makagilek. Ngin i ikatelu A sabapan na kinapagami nu Rasul sallallahu alaihi wasallam na man dhukirtu indahu falam yusalli alayya fa ab'adahullah. San sa taw a nalabit sa lekanin, nakineg nin su ngala nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na da nin salawati su Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawati nu su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Na entu ba a taw na tig u Jibril, pakawatanan nu Allah subhanahu wa ta'ala sa lekanin su limu nin. Telu timan. Ya mana na telu timan a nia a chance, opportunity na nakua tanu langun. Su taw a aden bibiag, bibiag i lukes nin. Dua mbala a lukes nin a bibiag. Atawa ka isa bu kanu lukes nin a bibiag, na mas lagid i chance nin sa maampun i dusa nin. Ikadua, nasaut ka pan na Ramadan. Ikadua opportunity nengka, nasaut ka na Ramadan. Na amaika di pamun maampun su dusa nengka na duan-duan ka den. Seka den su taw a nalugi. Ikatelu, na su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na salawati ka sa apia ngin a uras. Ka su kasalawat kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na masela i guna nin, masela i faida nin, masela i balas nin. Da nengka makineg su kadtalu nu Rasulullah, san sa taw a salawatan nin su Rasulullah, na mismo su Allah subhanahu wa ta'ala i pidsalawat sa lekanin sa maka-10 nin kasalawatan. Aden antu na seka na miyug ka gaid pamadtugen. Masha Allah, apia gaid i ginawa nin. Kanu kan, pinamadtug aku nu mudir, na apia gaid i ginawa nin sa laki. Na ngin i kalangan nengka lun? Pinamadtug ka ni mayor. Na masha Allah, proud ka gaid sa ginawa nengka, ka pinamadtug ka ni mayor. Pinamadtug ka ni mayor sa madakel a taw. Na entu na pila ka oras bu intu da. Na entu na su nakakineg pan sa leka sa kanu namadtug kanu mayor, namadtug kanu congressman sa leka, atawa entayn san a datu. Na aden antu su kinapamadtug nin sa leka, na di nengka pan katawan intu benal sa ginawa nin. Na su manga taw menem antu ba makikineg, na di nengka pan kasigurado, ngintu langun antu ba na gapia i ginawa nilan sa kanu kinapamadtug sa leka antu ba a taw. Ugaid na apia bu i ginawa nengka. Dalem ka intu na apia i ginawa nengka, kagina proud ka sa ginawa nengka, ka pinamadtug ka nu manga taw a mapulu i pangkatan nin sa dunya. Na ngin i kalangan nengka lun? Amaika salawatan nengka su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ya mismo bamadtug sa leka, ya mismo pedsalawat sa leka, na su Allah subhanahu wa ta'ala, sabap sa pedsalawatan ka nin sa maka-10 ka salawat. San sa taw a salawatan nin su Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na salawatan sekanin nu Allah sa maka-10. Allahu Akbar. Na nia ba i telu timan a nia i pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, kinaami nin. Kagina ka maitu na madakel i kalabihan nu Ramadan endu Qur'an. Upama ka mbitialan, di tanu magaga mbitiala. Sa upama nin, mbitialan tanu langun a kalabihan nin. Kagina ka maitu na ya last a makapanutuma ku sa kanu ginawa ku, na nusus kitanu den langun balapuasa sa kanu ulan-ulan nu Ramadan. Na pagan-paganayan lun na sabap sa Ramadan, na nia ba su ulan-ulan nu Qur'an, syahrul Qur'an. Ka nia ba su kinurun sa Qur'an. Na di ka pebpinda su ginawa nengka sa kabatia sa Qur'an. Pamakot ka matia sa Qur'an. Makapila ka makatamat. Ugaid na namba kapedtamat nengka na di ka ibangambug, di ka ibangangayag. Nakapila ka nakatamat sa Qur'an? Saki nakaisa, di aku ka magaga, saki nakadua, nakatelu, nakapat. Di, sikretu nengka. Kagina ya masela i balas nu taw a sikretu i kinanggalbek nin sa simba kanu Allah. Ikadua, na su kapuasa tanu, na pipianan tanu su puasa tanu. Pipianan tanu su puasa tanu, sa pabpuasan tanu su manga suka-suka nu lawas tanu, pabpuasan tanu su tian tanu, pabpuasan tanu su kapegkagutem, kapegkauhaw tanu, ya liyu lun na pabpuasan tanu su dila tanu, su mata tanu, su tangila tanu, at su pamusungan tanu. Pabpuasan tanu sa kanu langun nu dikena mapia a manga galbek a inisapal u agama Islam. Kagina ka maitu na sabap sa nauma den mambu su waktu sia, waktu na asar sa maya sia sa Saudi Arabia, na salam bu sa lekanu langun san, sa kanu manga viewers, insha Allah na kapakay sia, na i-share nu bu, balasan kanu langun nu Allah subhanahu wa ta'ala, anu balasan kanu nu Allah sa kanu kinapamakikineg nu, pangenin tanu kanu Allah na taliman nin sa lekitanu langun su simba tanu, su manga puasa tanu, su manga tarawih tanu, su manga tahajjud tanu, su manga kabatia tanu sa Qur'an, balas-balasan tanu den langun nu Allah subhanahu wa ta'ala. Sia bu ba taman. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.